Oboremi nobonda Jumanne chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mochia mugaso na Mildred Momanyi. Naro producer yane mbwati tu ande baka somole mimbo boli na ki akora mabera ya nyara ko baka gwansa iga. Eskuru ya St. Anne's College ni gotogo ko ari bagari okumenta ebirengo by'ekisemi ase chikosi au ndobwate ekosi ya ICT ase kerengo ya certificate na diploma na boigo computerized secretarial ndobwate chikosi chinde buna CCTV technician, video editing and sound production, computer technician and programming, web design egatie chinde ndobwate amaigerio yokobugia piano na boigo ebirasi bya computer asabana ba primary na secondary na boigo bali bakorire form 4 nigo togotoka ase chinsemo chikobwatia Kisi asamaga cha Uru Plaza egoroba ya gatatu angene benki ya Equity Nyamira asamaga cha Timi Building ange na Juakali asepare kogenda Yanchure Keroka asamaga cha Cooperative Bank egoroba Entangani Ogembo wa Kenya pamoja sako egoroba Entangani Suneka amagacho a Dennis Adwea ase estedi yechigari cha Migori Nyakoe ase chiro ya Nyakoe angene junction ya Marani Rigoma ase chiro ya Rigoma ange na Vision Point Sako Voigo branch ya Borabu eyo gotoka imemo choki jauri Erio kwerikia nigo ganeirie result slip ya KCSE ekebande go se waiting card ebicha ye passport na boigo chilingi 500 chyo kwerikia St. Anne's College, a center for professional academic excellence. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Mbia mwana mwanchumboli Ndizi TV andonsia soberete na nimambia engia litukuniria Jumatatu anekato ikire asenseme tukura kwana siasa na magendo litukura ngo kwana turajya mange kadole na omogenito asistudia simambia bwana litukura na otine tokwenda wikabas chache yego toka as ni ward egotoka sebunge ya ubasi county ya Kisii atonyana no MC member of county assembly ko wasensemeyo aratwerana umwako yo moyo abeira service nali abekire ase ababasi chache nanarali ali intended kubeka sensemeyo kimagendero ase county ya Kisii ekroba kwatena nabarayi bande ne serikali iri kwerekana magendero airanere gosinagendete koba asebunge ward yo ya basi chache ukaba mona intumba ko mweli bodi oragani kumoboli Lirora moboli gwetera se namba ya 0792192834 namba yetu ya studio asemambi yaboneka basi mwensi asemwabeda basi chaje aboko boli libono nengo eno Kisii county kera ngo karansara ase assembly ali aboko moboli boli urwase assembly kyano monere no nabarosi richiko no aregati yabari bakorosia machiko ali agotugambera asensi ito ya Kenya neno na ase county ya Kisii na kuboli obananje bakomere no dentura sense mu mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital wa sense ya YouTube na bako tonyora Ndizi TV News onya chingaki genda sense ya X @Ndizi TV News ndo tuskanaye bakomere utakole berne chingaki njena kwali nende tenda mwali baga nere alarutamboto ora iguri eliogiriaye asemambi yabone karibu sana mheshimiwa. Asante sana. Asante sana. Bono ngwane ri mwanchumuri asemambia boniga nandi motebya eningo abanyo nako maethe lakini nabokora mwenyori. Bia mona sana. Kwanza litanga ninko bakirambo ya mono. Station ya Ndizi TV. Asoko ngarigani. This is my first time here. And na abere no mogoko. Asante sana. Anchi na achirega iga. Omorigereria anja samarita igangoro ku mheshimiwa John Sambo. Mheshimiwa Korubasi Chache Ward. No igava nekurwa igano na ali assembly abange bakondoka ngo mheshimiwa we governor
Na mheshimiwa we gavana. Yes. Iwo naye bono na bora nyoro gavana wagarite kura rende igerna kakari gwaka kuri basi chachi ona na bora nyono kanyorite kura yo mugaba. Actually that is why bagontenga no mheshimiwa we gavana because it's very unique ninche bweka. Ora nyore ngo mheshimiwa we gavana akirite kura na ande nabongora ate yabande ngabono we are very unique. Kero to bwate chi gavana 47 na intu abashimwa mbali tole 47 boka bagwakiru no achi gavana ikura. Igo ninche no yo mo. Ko irari bageri gwakira abantu ba mintombi amono. Mo especially abantu basi chache ward asichi ngaki bairete bakaranga ninche ndanyare ko bakorere gasi ase miaka 5 twakorro mwaka nimitinye na igoro na ndi ntogendete ko bange bintu ko bakirambia mono nabagusi monsi ase more ngo baganire Christmas yekia no mwaka moya togendere ko bwaterana na ritora asukigusi yaito mutu buya sana mheshimiwa igo kwe guru majumbani otole na John Sambo no mheshimiwa korwa se ward ya baschaje ekara otwerera manga kibabikire megenda magendera se ward yeyo nande no mwe msibo mugavana igo gavana Paul Simbarati no akorwa ase ward yeyo igo yene ward gaseni sana kero basure nde kurwa igo within ward enene kabisa ase semigo sasoro ngorito rogusi omweshime karato endete gochaka ngaki ward ya ere ne bwenete gosinirwa tikiare karato kuriense ya Kenya no murai mwense ko moboli na ainse teribuya utoteina ngo fix ya bono na ward ya kwa ye fix kwa nyera asirio mweshime egodi yana ya baschache na rime ya Kenya ekero monene bwensa gotebanga Kenya nese mbobere igo no ane egodi yana telebuya bogima nkoreta abantu lakini rende kulingana na intu asema ngane county toroji to bwate serikali ibere county government na intu ngotema torasto kunyara unabona korutu asoete serikali kuruna ritu abete swonin tuasoete abaishimwa bari ngorro mbaro setie budget lakini togo tukanyora nganja abwa togo karikana boke tugasoime tuganza ne fasting tuakorete supplementary budget tuasete kegera unanje bono bas chache wodi kero na soete ororo there was no project even a single project onyori ngakirie campaign twale gukora chi campaign ngo gwetu no gava no gotebanga abashimwa bari ngorro bachite bakaira na botuko bakachenchie budget bakaitie budget bono gweti kuri botuko ibintu bakoreta orombia takere orojenga kwenda konyorenga chi ward chinyinge ya none single project ekero minute gotanga there is no single project yarenga se budget igo mwako yo erete na bona ayo gweta pi ntakoretia ni project lakini bona ekero twakore supplementary budget nkanyara kana nkanyora chipara ibere ipare kuro kuitumbe St Caius Zebra Road nero na soetia se budget nkanyebeka ipara nende nabegete ne yanyagancha egotira ya mauchi gosoka asa kurukunya biuto SDA yagenda kuchinya boronga matase kubwati opa machoge chipari chibere na china nyareta gokora no enchira era chi contractor nchi abeta awarded contractor ya monja akora lakini teranya kora yons ne yende na bachi taka kora opening taraira na cha kora murami lakini ine regasi ya nyareta gokora gegokora kurwa buna ande tokakuona ne governor chibasari cha rusitu waro kugambe uri bwerete ibasari barwete na ya moyoka kurwa bomba jitiko bakachirusia se budget bona abana bakatokanyora baguchandika na batu okwanete na governor to rights wise to introduce budget bas ne budget basari ga budget gaso na eri kwaro chetu yata abantu machi yarenge chinke 3 million kiro mwana bali ba polete mbanya letoko baba konyora una nje ward yane bagogete sana bagateba kwanza ntaigete kokotebi inche brother yana na beto bugambia kiasi umwaka oyomo tutaraende by election actually umwaka ori oyomo aberete nali barwete jibasari boronga tore by election umungaga chaga so one kerakora ne rurwete basari bona ndekera abantu banyorete na ndubuga ingendirku yana ne rurwete basari yo mwerio na inche nasota ninche na nyirure bakagoka sana bonga point chikaboro ndoje tikokorera abo budget ye bono tubwate kwante na governor ntu amenta chibesa chikika 5 million chip form nchigenda takoba printed boniga tutete ko kasa sana the first week iga ya January abana riba konde school tonyera nga twakore processions abana banyore chibesa umashimeka to kwenderete konya gukwana korengana naye amagendero na rasi county kisi ibono bas chaje wodire amagendero naro amanene sana bitangane kabisa e wiki yarete nkware governor kagweta chi constituency chonsipi ogweta okolonchi chipara
egento kiatũire mng'ora kango chipara ng'a mapema chiaste kolonchidi embura kwarara nenyenge no mbono tiraenda nsake etũgũsaba ng'a goika January kegokea chicontractor chipara echi chiaba launched chicontractor ngosoa chiri ground chirosi chipara buna nche basi chache na first priority chipara mbwate boni gase budget kerongo komentara chiribere chie budget iri etete na boni gambwate chipara 7 igo 9 chipara chigo chakorosu ase ward ya 9 kiera na nyora nga ntubwati para pi ntubwati para lakini ai priority nga chipara chinyara okore kwende igo bono before June totarachi korosi budget ende ya next chipara nimbwate 9 chigo chakorosu ase ward ya Biasa no mheshimiwa gwatebira magendo na gendrede as county Kisii igase bas chache wodiri lakini ngoma jitoro raba MC bande mbaro bagotera na magendo tayo be murungani kabisa badenega banatara kora kende ikiarabo naye na ino mo ikaranza asa magajo ayamo ya assembly nakia baninde badena baro tayo na gwatera naro ngobono gotebekene sample mheshimiwa with the time moche morore ngambara ibagukwana obumaine tuise kwansera maite budget ne bwate process yae kurutuetie budget ye it's 5 months implementation imbono yansire unabono twansire ebirasi moche morore bikwagacho aba shingambara bagukwana na magenda tayo lakini maite process ye lakini with the time ngote ngabantu bache barro obumaine nganga tingo kwana obasa abashinga bamito but Mheshimiwa ngotebuna eriogiria ya burasini tiga nyakoriro beri asinini igomajumuriro ndi Steve Kartwendete asimambi ya boniga etole no mheshimiwa John Sambokoro ase ebunge ose ward ya baschaje asimambi ya boniga endete gotebi na kiamagendro anene tutukumurikiri ward yae otebiri na priority ejibara bona magendo na roro otebiri na mbaro ba ote magendo tayo lakini as time goes by wigabaje kujiro igotebiri na magendo na roro tukumurikira ime kabisa otebiri inkia bana ba ote magendo tayo ikiano ba wikeransa assembly emo bonsi aba MC bonsi 71 elected 45 na bani ba nominated ose bali abachole bonsi wikeransa barali mbale ba ko majina magendo tayo ebiono sambore ngoto tebiana ototebiri asigitengana abo baro mbachi banyarore Ere radio yarore ono nagia deina ntoyi tunyarore karibu sana mheshimiwa katoko gendera igomoro kwate ana abao kwana amwere ambaje kunyarora ono magendero kiuta gete abantu barore ekera tote abono na governor na lonje tuchipara toganye mbura yake goika January tugukora mangani Christmas chipara chianza korosigo ebasari na gotebiri twanye menta goika January chifomu ngosoka chire abana banyare ko baba apply magendero kia batagete akoru maete tigo mwana injera kwa nakiagera tamaiti ngikegenda tasa assembly una na inturi totale ngoro na twale koranga abashimwa twachore ngibatara korre kineke lakini una ntu abashimwa twasoire twarore there is no maete common mwana inchi insira nere batari ku understand boronge kono una ncho mwishimiwa na chieteli mabangi na bagontenga egava nja abachi besa 39 million ono chonka besi nke gondanya okorere biashara otaracha gukora chionsi irinde macho gukuiranira mbali ko manyanga ekero togoteba nga 39 million kere ward umweshimwa naire allocated nga chibesa chire ward ya onechi echi chibanga ngokorera chipare obeke mangana school ga ebirasi nebine ntune budget tokobeka twa propose ko chigali executive ya implement mheshimiwa tari kwego besa mheshimiwa tari kubwata besa nga bone chine abegete account yako enda arusi aira matanga ichibesa itoya tworo matanga baka mushara kali tokonyoraga kaigo twaranga ya abantu bitwa ntobwati kiti Uya sana manju mure kredo ndenya gukwana ase magendero anene ase basi chaji na tutomere uchumbe yao na boko tubona ibori kuraga ni bori mheshimiwa bono mambe anene korwase aba meyi korwase nsemo basi chaji tumango libori iliao ase mambe wekato ndede mheshimiwa bono bunaye ure umwe musibo mugabana ikitengo ko chanda kira kena bono wika ms umaite basi chaji ta meseti ana kroto gweta na boto na kiruje na gabana ga kurwa na tera mesari ndi magendero ge ikitenga kyo gerire actually mbiya kwambole swali neligia kuruma gaiga abantu mbana retenchera gete nakibono konyoranga bono otengo mwishimwa we governor ngaye bonekero kuru ase governor
ebinto mbiche bikorwa actually abande bagonte ngai bono tari lazima ndo okora ai bono gendo ora arenga governor ngokora ari gas governor to what is very different tate tikurigireria ng'anyo mpaki akora ki actually una to gukwana iga ru priority na motebeti nga igasira ngokora tora abantu igotokonya korra cross chetinte tinchendore nga bono bas chache no asumo governor akuru nga no bono chigasio chikoko igasigia cover balanced across the board na andere na babegete igo tate tikuira mwete previously kwale konyora ase governor ekuru kuna bone budget ina oteti twa tokore supplementary okonyore wodi ya mebwate projects worth 100 million na lina gotebinche ntabwate no na yemo look at that discrepancy nga chika counting chi ward inchiri chibwate yande yabwate 80 million nga koba mweshimi wibarenga umusani ne governor bakuru very close kusono muiri oyo orenge umubekera chi project chons pure lakini koko che ward yende tebwate kende abana aba inchi nabaromba wakirite teko nyarekana ngonye muri nkwano ngia ne governor ngabona abana inchi bagumye no governor yororo no naba ishimwe abali okora bakoraki bakumupinga bagukwana obegoro yaye kwenda ali chi ward chiaye chiabase bakuru oloncho rochi project igatete ngere agokorera kiru mwana njega igonge nto kingoteba basi chache no governor ekuru lakini tiri ngabone kera kuru oro ngano igase grantiri na magendra kormon yes ONCP development iwe chakoba equal across the board ekero kwara kuri gichikura omweshimiwe kyane ntunde ya nentanga konyora nahe enkwaliete chire chokorera abamenyi bao babas chache emerimo bibitu kibikwa bigete priority nandroje na nkubikira ni ole kwanza asensembe ina ndikuikirani no mwako yo mana ndole ngete gochikirani anekero bono mwabigiri supplementary budget ni budget yende as county case yes egente getangani chipara na chio nkolengi egento umusani ono yo naruseti ororo renga ukabeiro ororo egento kia mwirete kagitangani ne chipara okoranga emiake yons pia berete para teyo oratebe nga anyarete gokora igaikirana igo chinde chiare gocha chiakwe kamoko chiguru wake chiatugwinus boni kina kigente gitangani kia korete kwira chibe chitarengo osekero kurachungusa rendi chibe chitarengo gosenjarengo ni rendi na emirme agatenere machu no borai bwarenge ngakieyo nande nkobwatira omanyete nyetori mwango na bibinto byago konyoranga byakorire kwerende kera ni manyete nga nkobeka arenge ebinto bye budget ase ebinto bya bas chacha ase budget lakini onekero ko igwete nga bono baira na marogo babachi go change na libyare go change nalyo konyoranga byare ko ba equal lakini libone budget go chiko ba uploaded babi responsible baira ase ward yemo lakini aho tenga kwa konyore ward yemo bwa 100 eyendete bwate igobone ibinto bya bas chache byare kurusu birwaseke asangao igombya takire muntu kwa bwate koranga chi project chikwabeka nchi yabeku contractor yachire ngokorere echimbe ona chichuko kuno ne gava nego kwana chi project chinge chi ali kubekwa embe obusa actually no genda asi chiwodi icho goteba chi 100 million goko genda on the ground kwanyara project nchi epare ebekire ga yanganja akortuga koru lakini etakire gwakanu etakorire igi priority bono bwete ni chibara mwishime epara na ete chi priority ne epara ne basa na tuwa kwana ne chichiro ni mbege toro na mache na raire na bantu na beka chiboho lange bereiga ne bitacho bitacha at least birabi nimbegete bitache binge sana nge 10 bire spread across the world supplication cha nembo ata isano face application nebo at least chi spring ibere water spring ibere chiko chakaba chikoro suka se budget yeto bwate lakini anene mono ne chipara na mache ne chichiro mbwate chichiro isato ya mono koru kumotonto na nyebekete chibesa se supplementary budget na gendete kuagachwa ande bono obuya nande president nja tokonya ekaleta 50 million na ero ntochi torenga structure kituko chakobeka chiro ya itumbe ero nanye bekire shade ero ne chaga chukulingana ne budget yona togenda takokonyore executive genda toko implement bara nere omweshimi gobiri akwana kararenge asensemo ye kamarenge moso jalia anakina toko mweshimo tebe bare ye ate bana tana nigere asigaba na gweta keruto kero baga bana gwete gototena bas chache nigere ye county gose nigere ye national government epare yo ya toire mechando sana una no nche yarangitire nakinko tinga ekero mwana nche yaragukwana abo toko mwanjera kwane kiagera tamanye tinga ningi epare igere ya national government ige kuru itumbe ya trimboka yagenda baka motonto epare ya vere for more than 5 years contractor ya beta akaiguchibesa akacha akaigora akarimaiga yatakire bekubakera lakini agacha akagenda yabire for 5 years ngakitoko kore campaign oburai buri bwerete no yaringa ono yachite
tajeti kuigora nona asa makara batia kobera amacha nyorokeri buya bunako igache kabutura actually yachite kabagwas no piki teri gweta ipare yabire for long igere yo mujumbe na yo mujumbe gataya contract anja yetu agacha akakora buna akorte chipara yetu ni chinyinge bono tarakano igache tagakoraki agasoka bono yatoire shida sana mwananchi bunara ali umwe tatete kumanyanga ega uzinashana uzinga ndode ko mwagasi nyinge bono nintu kote matore ko bayeresera lakini nago ogate mujumbo ito natebete nga nja kwanu ande mbanjeru na charo no CDF ngakiago cha konyakora aranye maintain nebe ku mora mwero siku tuganyereka ya contract irane echa konyebekera wisana kertura turatike tuterata se chibaro mweshimiwa umugabano gwire chibara na watere no na se ewodi yao yabasya chibara chigwiru jicha kikorosu ayebuno mwe msibu ewodi eyo na kiura make sure na chibara chiarosiwe to standard nande njiba bune chikorosu chiere anando bantu bajotane chibasya lietwe osena bantu ngakia ayebono edi bagale ondiririeri asoborosu chibara chipare echo enchebono egasi y'omweshimiwa nchebono tindi korosi para nande timbo at interest ende yonsi yoko chikoro ngambe ke contract anja korosi para abantu baito nande na batakire ba understanding na nene mono abeshimiwa abandi okorora bakurwana igo babwa at interest ya mangane chipara koigure gava nako kwananga toko bo mwanafunzi oyaseteria matemu onyamaki ando o grade orenganga kikwa kore kwere egasi ito no ku oversight chipara twabekire budget contract atigego eche kore njebono gongo chagari ndorenga ipare kulingana ne BQ nero siribu netakire nigo ire to the standard manya gwanchere kwirendo yacha gwakano contract amawakano jetimbo at interest ndo yase chipara contract atigeche na liera akore gasi etakire nande njetari ngakende ngo cha kumusabuna bare gosa egasu tagitaro akore njumo sharo linkwa ego moke kera nanyo bwate ngaki no ngisaine tigacha akore para nande totete chipara chikoru para chi akakoru after 1 year nande kwanyora yasarekire totete at least ye para ira akora no 5 to 10 years pesa na ekrano totete tuanda sensemo ya afya turara mangana bachen turara na ki abochenu borasi igwodi ya nyigitali usamali wanaroro mweshimiwa eri bonu gobori eri mondirina ayebono buno mweshimiwa governor kurwasi igwodi ya ni gosira governor asingi njakuru igwodi ya osoko musira singi njoro ja magendo naroro tindi kumusira ngoko bakuru igwodi yane kwanza nje e governor igarenge pati ngao pati ya ODM njigonde ya UPA ODM na bwate a candidate na bwate candidate yes lakini igongo mwakirambu ya mono na hande tachiti go soko open liko campaign ya abantu ODM igare go cha saba na inji obatenje monga abantu abaya tukocha kubwatira negas aba basi chache bakaranga sambo na kare UPA na era turocho turage na senga kiye myaka 5 atokorere gas bono ikindete ko gotebinga yare ko banga ko mupingande kango nanje no ande mutwari kegerata ntwarenga amone mwange patiem lakini bono ko batu ikaranste karatu akora magachikura to ikaransa ba ishima bonds P45 tokarere birengere lya bwate nebia na intu nabie ebyo ikirenge kenene nkeringa tokorera omwana inji nchendo che birengere lya bwate nebia gochiari tekire ngo mo supporting atokorwamo lakini egasi eri buna agende tokote ya bantu obukurumino che buna ansire tatete gwakana bantu bakora bantu abange mbacha ngabono wakano chibesa chipara bune chitago techi chitakore turakini batete bakano gavana igatene na gakano karete kurenderie ka investigate ekanyora chi pending bills chiri jenu chitakiro gwakano ntu abega chibesa nchichiakano bono ntu no tolikiriti chiabo we heading in a good direction egera bandu bautana ya kisi ko ndegero kunyirigiriga nona ba msi aba no mo msi oba chaje yase barabu bagwana sigabana we are not heading to right direction korengana bana na bagoteba igera taza public domain mbara bagwana na bangu kwana baba ji platform na niche media nguja baba bakwana ya korengana haye mheshimiwa Sambo are we heading in a good direction ya county kisi we are getting in the right direction ikiagera jitinda rabo kongo bondo bwense bono buna abande na bagatenga aso gavana tomenyete mutonto kuna nje bono umuntu nankani tingenda mutonto kera ne wodia kerongo nya gutarango nya koranga ki ibintu bisale gete ground ngakichi para chire ngakito cha gukora ngiki yaro sungirake maboko sonaro kwana mutonto magostai ngekara bagotena na magosonaro kwada batebirina usengi bagote ngibara ba mocheri nangwana mutonto bari moko endoro na beshimi none president na abwate state house no amenye state house abagishimwa ko genda baroro kegera
alina asamanyire residency ye governor na residency ye president nabo abantu ba committee otari lazima ngebe no office kere chinsa chi office nchiro lakini ntu itokore gasi chinsa chinde chons ekeronda yunga nimbo atengana ante tokosha ne governor nabo ngo ikororo asenko monyorando tuikaranse tukwane bona ababane barabako teana bakora teana motondo ebakandi kwa Roma ide na baranyara go maitake ebakandi mbaye na motondo ose na muntu wanje onde tayo kanire mba hande na abange bare go kananga motondo mwario na hande na abanyorororo igona ase ni public bagocha ekeroko kendari ni interest ye bantu bago kwirororo mukwane ni gaba morenga kichiko cha kwa sorted shida teyo kogenda motondo no visio mwete ye governor terahera negende takwagacha ekerera ere kabisa nabokonyoranga nabotogocha twenda obisi yae tuokonanga ngakitoko konya abantu baitu kirona gote yaba ishimu abanga okorigereri mbabwate interest gite chingao and with the time no chorore obo minus bore as time jigonya usukanto manyase obo minus chibarangira nataka turarigereri ibere tugokora kurwabu tumayoswa asensemo ya afya turona ki kwa roberi nano devana pare ngochirinde nano dena Nyang'iti location, Itibu location na Itumbe location MC comes from how many each kilometers each has been awarded agoboni kilometer nga chiabera awarded as chibare icho Nyang'iti location, Itibu location, Itumbe location injiri chiabera awarded. Yes to answer na Nyang'iti location para ya egocha kwansu immediately na veka se budget ya chandira abana inchi sana ine ere pare ya mona gotebeti contractor ya gocha ya bege character kigoro gosena submitters ya soka ya genda ya igora riba itakire gobeka boka moroming ya tigerunchira nere eyemo yabo yarenge kuruma ganga ne chimbeo tichiti gokorwe gas pare koruku nyagesa nyamabariri umaye gotira ogende skure koruku gekongo osoironga service wodiere umaye gotirimbo kogende matanga mono epare ntambe sana almost 5 kilometers nerere budget anytime mbure go kaiga contractor ngo ndaro on site anya kore eyugere Nyang'iti location epare nde nago tebire Nyang'iti location ne pare korukwa nyagancha page egende nyabyute CDA emago tirimbo kagende chikubwata kumachoge iyo contractor yachite lakini nechira nenye kore epara nere nere korukwa egwansira abunya byuto etirimbo kagende gitenyi iki ne chipara chire Nyang'iti location toche itibo tibo location ebwete sub location ya yamo eyuto ko bagana no mweshimwa sonye sub location indere gaiga naga ige sub location era yamo epare korukwa itibo egenda isabagara emago chabo egenda mpaka echigosoka asa korukwa echigosoka naro machoga asitopakaine no mweshimwa korukwa Joseph Ongeri Jeremiah Ongeri ipara nero mbegete gawo nero nentamberza nero ngokorwere e budget ye chipare chiro chitwaro governance to launch nero no ere that tomagoche location ende kuruku Itumbe location Tumbe location nero ni ngeda chipara ibere mbata sub location ibere ororo mbegete sub location yamo actually na time to balance chi sub location chana isano chons kere sub location ne bwate pa yes nande nara nero gote atana ekroisa vi kumachuko korwa sekwende yabas chaje most road feeder roads ejiri in bad state injiri weteka ajo Jones yongo jiri chiete actually na kikyo chipara chiri chimbe pina kina tayatenga e budget yana ya almost 20 million igona nyebe kase chipara kigera ntubu ati para chinde chons mwako yoro motangani chipara chikoru next phase na lingo chakoranga binto king commenta na ndi namnya commenta para yama kigera tingo chikora chons ase budget ya yama biasana tari libo mabori ara na ndi nara kubori na das dubabas chaje have a sport kid ebana inenga kinga kyoko sira basae turakoranga sensemia basae kibago siro barawe kera sport je cha basae kibarwa wabegere di project kyoko sirwa asensemia basaje mushimwe ntu akwane tena governor na che ntu abegete mangana ntobwate ministry ya sports youth na culture tagete torrenga basae baito ngakibune ye barisiko ngakitoko nyara ko batoko ba engage banyara ko banda bako enda asa mangana yo bosari ento tagete torrenga governors kit na bwate tournament tugoja kwenye launch but ko itaraga nchena basae na babekamu nimba yate mipira meke bakonya gocheza baganyerete toronche comment moja ko kore kwerende
Bia sana bono mete ni ria mabori abori we ugaturanya bori tumaye kwenda tuchikubori asensema ya afya nara kubori hero Ndis TV no mwalimu ya charara kina mwalimu alinkubori na mbraniki gwaera sejibara chiri kware ko chibori ya charara lakini ngoiranere inyenyore igaiga roje ya charara lakini ngoiranere ate abakondani nanyarara na boli na njipara kichiri obegete ngaite ngwa chikwana chipara chiri obegete boigo boli na Itibo market na rana Itibo market ngonye bwa the brand Itibo market era budget yetinye begeti kegere kerona ikaranstens Itibo market njaro setiku lakini ogenda ororo chibesa togote yaro sere tu 13 million lakini ekeroko genda ororo structure tiye koro kingange kiaro satiku kerona ende account ya nade tukonye bekera chibesa ndre ngambe kera bangine shade patinga tebi unga e project ye koro kiase system njaro satiku ngande ngase konye bekera chibesa that's a nedit kweri ngonya kwebekera tiatora ini kwaya tumanye muntu ya contractor yo etu chibesa 13 million ngai chiachiete arenga igakwira ni gwacha kore gasi bunetakire kera njaro satiku ne national government ngikiyo ora iboete tukuchimaga kuri 2013 2017 bono na kintanya bekeretani project lakini gento nanya bekere round e bohol na begetari echere mu abantu ba Itibo banyora mache batie karo tocha gukora boringori obutomanyanga umuntu oyo nkiata akorete gasi isaini ari tocha koranga kitocha kobeka echiro Itibo nero yagachikera ni chira nere na budget no nije na chetoronga rwa chinyomba jirali kunyo kutungia gure chinyomba tawo gachire karone tetali lakini ndiko nere se budget karo mwara korre muko anonye begete plan beka se budget anonye begete se plan na ngojuru kunyirigereria no yalenga korukuno mwalimu Josephat from Itibo enero bodi eyo nande na bodi tina state ebitacho you are planning to make in Nyaganja sublocation ebitacho biribiyo kubeka Nyaganja sublocation mushima ebitacho mbiroro okay okobana begete bire bingi but tingo nyara specifically ngotebe keronda ende nimbegete ebitacho babina begete ebitacho 10 across the ward yana create blockation ebwate ebitacho bire yes and then tocho tomente binde yeah safi sana na gote turaenda sa maswali tumakwenda sijike igokera tukuburia maswali mweshime ko mwanju na turigiredi igona ale stand by na maitina no ora studio morning ensakya indoje imbuya mwaboka tiga nginyore abantu ba Monari abantu berigo magward nomba gusina mashabiki akisi baboke Nyamira kuri Nyamira nero tumire gate anwaro imama nyanjirani ate anwaro ime yumoroberi nara tena ayu mheshimiwa Sambu naitwa Onzuzu kutoka basi chaje Nyamonema. Nataka kusema kuwa hapa kwetu hatuna barabara na stima na pia maji tunalia sana hata pasali. Hatujawahi pata. Since you were elected surely kama barabara ya Nyegesa tunyangiti via Nyamonema ni kama tusamba. Sure you mheshimiwa please tembea huku ujione. Ayote ana utaroro nyimete pale ina nesare getu mheshimiwa ninye manyete na ndo bano nago te yabana inji mbali ko manya ni ntubono to manyete nga epare yetakire koros kuno mujumba epare yare ko beku elami ekaikanya gese gatigiroro bakanyetigiroro contract anjanya koirana konya kubwa kwana turi no mujumba torenga kiego cha koros lakini baada hapo epare ya nene roro ero nincenye bekase budget ire mutu enyale ko bagego kore kore ye kurunya gesa eteria Joseph nimaguchi osokanya mwana Buyesano mheshimiwa nara udhana Enoch Mochora kurwa Nyangiti I think Nyangiti arekorika kerarika Nyaniti lakini ngaite Nyangiti ebara Nyagesa Irongo Etangi Isamwera ni ya abakura Irongo Etangi epare yu igere yo mujumbe kera jaje irete na bwate program to kwana nere budget ya enko nyirigere lyari na chanya rose ego magamba nere besano mwanjumire kama ndato to mama boli ino bono mama to korna ego no mole ego nguboli muro mheshimiwa ino keni mama chorete abakorere mere mekera ino nere abana njira bwe boss yao mheshimiwa kena baba chorete abakorere mere mheshimiwa roje kartu tuabera sibara sana inkoroje ko gara mujando bwe para abanta abange bakorere para ekiaroje na ngeko gara para chire eshida mana so ase ward yao osino na sorongura gusi chipara eshida nere yetu anyora lakini watengi governor to bwate governor bwate birengereri biasa chipara chinchi ale korosi kutu standard ekero konyoro mheshimiwa ago soime contractor iru gas osikwanyara abashimwa bagweta maega nabo bwate chi company chikorosi baye guchipara chiri mbaye guchiros to standard chipara chinyinge bono konyora nga chipara chi arose tu no 2 years ago boni ganchiri gweteka ntotagete kogenda in that direction na kitu atebanga let's take our time tonyore chi contractor chire
qualified bare capable korosi parere ibro itakire korosi to standard para ya rosu ya kura no 5 years to 10 years nande kuruabu maintenance na ere nyakoboro unabone budget tu arosi supplementary budget ye ntu abeka chibesoro kire ward tucha kwa allocate chibesa gete chipare chitu arosiri tobeka aba muraba itaba murano ni komiga ba kere mbura ya tuli ba kunya kueta banya gukorore metareri barusi na lito konyoranga baranjiri gusareka maintenance bisa ntuzo ebona sensemo ya Africa Afya Nero is part of the development the unity of county kisi asi ward yago basi charge ngitora tebe ebirengo bya afya na kibiro jinga kibire pasinde jaye ne kinete amali ona nyagitari njiro beretina jitakirwa ba upgraded asi ward yao ya basi charge mheshimiwa. Yes. Se wodi ya basi chache igombwata chi dispensary sana. Nchiaga achire na ichionzi nchiaga chiri chiere buya lakini nchiroro. Kente ketanga ni tuatebete kurumaega ga igantu anyorete shida mario gotare ko ikase chinyagitari. Ikina kitua tema sana. In most cases aborire karaba ko kenda chinyagitari ngonyora bara mario go naroro. N'abanyagitari rende konya kokwana tole bono twanyore board kuturaga ntomenta kiera ntobwate Davis y'abanyagitari na gotocha koranga kito komenta abanyagitari baranyara go konya chinyagitari chichito lakini gentekene na mono amariogo atokenya gitari ne chinyagitari echinchiroro ne chipare china chinarra chigo chanda bona muna chinyagitari nchire chitari ko access device na chichi nabeka chipara chinyara ko bachigweta nyagitari una ya mutonto na rendo chenga nyagitari ya nere nake dispensary lakini neta kireva upgraded ekore kurende na nyebekirete chibesa chi unit inchire tora rosiali chima cha kore kure nyebekirete 2 million kama ya kuchana nyagitari ende kwa Kenyoro ero kanyebekira 1 million renovation alafu ntobwate nende ya St Caius ero na nyebekirete ero uli mabwa inoboke echinyumba nchiri chianze kwaga chitareti na inanya bekera chibesanke nere chakonya gukora renovation turanyora no nasi abaruire bakobera ekero mheshimiwa na kunya gukora study ya ndiko sikureta chigodi awasi county kisi nanya tena abo kurikano bwara ko basinya gitaro ndi dispensary epod nere go choru inya gitari egotene gitari kuma konya nero ngokoro dere nabatere binya gitari echi timetuzo bokomo bokwa barora si wodi ya nari ngakina bororo kwa bokore ikyara chi board nyi chitere tinya gitari konya na choje chiro asokoria kero na laite tinya gitari awasi wodi kera ngora itatore ngakikwa bekeno nabatere binya gitari echi korana no na gitari abanne bali bakora chorwaria na barabongo ngokora bale obosero buye guchi asaba menyi pesemo yawo sino na sebunge yawo wadi yao ya basi chache mechande nja beto kurukare ande una koi una gavana gukwana chinyagitari chito ogosangiriri chibasi chinyinge cyare gosoya imifuko y'abantu lakini woni gantu abeka chi system ego tracking akyabantu nona barwire kara ba chiroro amariogo ngakibakwa ya tracking angwe wa mariogo kegera mariogo na bale guika chinyagitari kwanyoranga amariogo agoikara kintari gukora none wiki asoma imifuko y'abantu bali batenerete gari babuguri chibagi kwara to kubwata bake chibodi gweta babugata chibagi babegete gochi kwirenda lakini karo twarete system at least ya temira ko keyo boibi boli bogo toka se chinyagitari ande gochi motu konya konyora turasa magosari twanya korekebisha ari turanyora gukora nyabarurire baitu bona se wodi yao basi chache metene naki watebirne birango bio bachenu biginete na nyagitari ne nyamaji aso bastade ose se wodi ya nyagitari keren nyagitari ya nene motonto yes motonto na ndi mbwata na nyagancha na chiecho ajinen nugani na bono no hino monto nyore service nyagitari chitaku bari vadi gocha erivada beko bagocha kisi monto taru motonto atumeke jibasi nyingi gocha kisi nugani birengo kete bibeko mheshimiwa abiko mwananchi ukagwaidari egekakyange kyo kwa nyagitari ikirenge kenene na kiekyo tutetekero montanya ariko bangorwarire tego toenga kintambi kuja kurigyo bokonyi abange babo bagosire magima kulingana no gutanyora bokonyi bwa bwango nabo tutagete kunya kubanga tore gochimutugaiga tonyore budget kera tutagete at least kire ward enyore nyagitari ekini gwekerengo iranyare gokonya abantu kero montanya ruburire ono munangia mageti imotonto kero tora rosi budget cya guchimutuga gatonyora chibesa na tutete twanse gukini chinyagitari teko bange nyagitari bono gocha tokere baro banturwa ali mutonto mari ka gocha gwikanya gitari na kwanyora nge congestion ire nyinge gaiga kero boro ire baranya
okonyi bura abange ne ward muntu nanyale ko bagakokonya na kubwena bakubwena kabisa mbano manju muriro ndisi bekarone tutubwati asemambe yaboniga kadore no mheshimiwa John Sambo Kurwasi wodi yabasya asemambe yaboniga awatwerera kabisa na mero berikia begete ase wodi yekerba kwatana no mugabana Borusimbarati erekara ya korosya machiko na kubeke budget onyorana budget ya tumbekiribia ase wodi ya stoja gara chiparo tena chipara njiro chikoligerwa ase wodi yo anekala tena mugabana we county ya Kisi ojagiro sio chibare chingwa kachire kumaminja ne mbre nyingi konye gotu abono chibare ngwa kachire asensema wajenu watebina nagendete kwene kubina wajenu kokina bore anekala kubeke mirubina ekeredio goria tumiru ikasnyegitari ngotume kulire bana diatakeire montari korulisio alibe gose aire no enase eduka yae igobo ibyo bana barungo kanye kabore asensema nataka tuso asensema yejisemi mheshimiwa na kiorobere dina ibirasi BCD mbiro ase wodi yao karutu atebu karumugabana na kwana asensema ya masojo bine ibirasi byagachirwe osimbigendete kwagacho ase wodi yae ibirasi ebimbiroro na ande mbiribitaerete ase chimweri yaeta na kikwarana ekwabya bado ni gachake bingao osina byo mheshimiwa begete na biraera na bantu ba ICD ntwarana umugabana na abaemere na kibono ACD yao ekubwenera ase wodi yao ya Baschachi amangana ICD ebirasi mbire byagache tune kirasi nkeregia Kenyoro primary kiagache tue kabeko baka roofing lakini nkiagachiri to standard actually no media njachiteka focus ekero nale gotara nkanyoranga egwole moya jiteka bwa class ke kaba condemned bana mbago soime kiagiro ranyore kira good ikendons nyore koleta na ndama ikiagwetsa kiagachitu be mheshimiwa e contract itiaga chitivya to standard kegera kero kwa gachire ketara pe kuno ane jidrisha moya konyore wole moya crack akyake ikagwa bono na betigatega bwene na bono ikikere condemned gwika kirusigu kicha kwa gachi ikinarra kegera bono kero kiaga chitune budget iria etete ora iboli boetete bono kitwataga tukirusia system kicha kwa gachi class na beka GCD ni kia school ko kunya kyo primary etabwate lakini nebuli na school ya Getenga nintete koranga ngakibago chako beka na baba ikirete birasi mbia engo lakini nkebekiri mbia bwate cho yo nimbe ikirete chicho e budget ibi chako ko agacho yewa yo tebena e budget yebono ya boniga nere ngoketere emerobiri benge ogeta sesame ne bwate class ya kama kego chako agacho ne chichonchiro ibere chi skuru gocha kobekoro biya sana naharana yaro twerni asesame jibara dena insaki numero berio adena engineer Simba ndemu korwa Itumbe bori mheshimiwa iga ebara ya korwanya kigogi ya the dispensary sentika ya Kaius goje Itumbe nigo ayechagete korema korende akayetiga umugondo gaki nigo erembe pi ingi kiaba akayetiga kuyetabokia nera kubona ngi mheshimiwa kwa yetigete kwa yetabokia mwairase umuraya karori swali ko igure oina bamanyete ngo mheshimiwa nero ko limepara na ndakanyetigera njira eparine rina gotebi na chite ase karotu asoeta assembly atwa abeta suoni into gaso nkanyora basi jaje tibwati para no naye ine re yamo yabo na begete e contract abeka ba awarded ekaegu umete karo contract airwe gas e duration era ko egu ngaki onyata gukura na riona akurikiruri ruga arusi goro torenga kitokonyora contract iga chitaka igura akanyigura yonspi agateba nkoire nare ko beka omoro ba korte chipara ba contract aba bange mbali ko nyarande ba korte chipara abo aba bwata bange babwate pending bills ona kero tungo kwana nere ateba ngachi besa nchira kanyete chaka no para geta korte chako nyora kere ga bachite chibengi bakarusi besa oro acha korera ono na ba korte igo lakini ne kero na kwana nere no ne minister kero na monyora ingaki aya etungo ngengera ngekwera toko nyora ngatabu ati nchirara nyatali buko cha kuira na bwango actually ganteni mbure gego kaiga kuira nare achabe ko omoro mweko borete gago yago chokuira nabe ko omoro e pari yera lakini morete chingaki ne serikali ne mwate minister ga tenga ataige tinga kikete onya tara akura ga pari abakurtora ngango tokobeka gonere ne mapre no ere pari ne allocated
contract actually no more mwata kirire na beke akura macho gwaka no chibesa ta gwaka no nani shiringa nyatara akora kasi hiyo pesa umeshime karto kuriria tokuma chikora na ba na inchi mbanda san digoro yechipara national government na county government lakini to kuriria na public participation ngikere yakorwa as county ya Kisumu akora the public participation asa bantu baide na bo tena bantu mbari go soka gocha se emengana ya public participation pa manyangi kegenderede na aye kurwa si ward yawe ya baschaje abantu mbasogete priority kibasa bete ekorengana kiana bokonyo anungwe tita document iyo ingeti kibasa bete na ni kekora batari ku understand about the national government project na county government project bange mbari gocha se public participation area na ande gano barari muratokonye chitivi bunechi mangana buna yakara tokonya kwana ange na ande na bago tokonya gote matore ko bairesera ono no inaro yukwane para ya Nyagesa Irongo itirimboke ine para ere tunakera no mujumbe ono tinko nyara gukora pare tinko bekera mwetenga nsenga bona ande chiwe sanko bekera ngoro sie pare yu ana bakonyara nerete ire mechando ngase kwara kuri kurende lakini rende abantu bitongonya kumanya bale turuchi na mangana county government iga chabwango bantu bono ritu abwate serikali ya yamo nkwara gotabunga eka serikali ga sine ye ona kero tubwate two centers of government ni iri abantu ngaki lakini nkonya kumanya bale unatokonya kubasome yabo Mwesano mheshimiwa karutwara osiriji para na abantu batwara afingia wikabona banyore gintu bakori gosi bakwire chiro bachikonia angwate bana none chiro itibo ngonyerigiriro nande chiro ki erabo nero ko yerigiriria ende abamenya bekorwa baroseirie bara ba access chireye barore bintu ki bakorutwara sosema ya girigacha nchiro kichi orojina ndo korosia se ward ya baschaje ende chibwendera abantu bakoro bonchori babo chichiro mbwata se ward ya nene chichiro nya inchire chinke lakini wono chiri chikire standard chitakire korosibu ni chiro nyaya moni tumbe itibo totware chire ndekoro kugitenyi ni chiro ya mutonto ase budget ye chiro ya mutonto twanyebekirete chibesa 10 million serikali nene ikanyementa 50 million process negenete kwagacho chiro ya itumbe na ire nanyebekire shade ande nkarati gamba bekira machi tumbe nonye maete ne chirire enene sana abaromba bwati mache ibina bintu bire nababekera igone chiagachu na reshedi ejo chiro ya itibo issue se chine abwate tiaturaganya barakore contract iri era nyoru ngaiki yakorte tomoche kunyagacha one chiro ya next ngo chakobeka nere chibaje chire motu ne chiri ya gitenyi ero ne chire takiri agachu yakonya abantu baitu Biasane jini jiro mheshimiwa begete ase ward eyo ene kuna abantu ko karabaro bonjirori mheshimiwa tunya gusukara ngujiro ko bonna amangana nande political ase libera usendira ase county ya Kisumu ngana naye kana no mwana siasore na sinzito ngagira kintu arajakira ase bunge ward yao ikiagera no ore no nero kumurikira mono ikiara nere kwete emeremo ya baschaje bete boro gutanga turi meremo asensemo ya agrigaje kia to kuna agrigaje nere develop ngakyo begete mirobiri kwena kina omoba baschaje nehere asensemo ya production asensemo ya agrigaje nere ngo kwanikare ase county ya Kisumu ase mangana ya agriculture tinchi etikonye factor mono lakini nanye bekirete chibesa chinke nanyora tenga nimbwate chigurupu chia baremi batakire gokonyo bwate vijana gari babwate mangana bwate fish ponds ande mbale bagutuga chingoko actually na begete chibesa nkase budget bagocha ko baba supported akena mangana hichindagira yechi chinsu nako basomire nento bwata bari munkora riginda bari banya ko basomi ngaki bakoro buri mi obwabo tinje tikogenda mona so buri mibonde mono guchime kigera na roche budget yana yabete squeezed kera na roche na consider chipara chichiro mangana chibasari na mangana ya machi nkanyorange budget iri na nyorata iri na 39 million na nyakabire Biasano mheshimiwa karwa na budget gwe kwa ikabire nero na konyora mwetiri monyore budget ya 39 million asobo koreri bwe count bwe ward ya wibasya chibasi chigama chigade buna chiarusi gwe chimiliyoni 12 chigenda sensemo ya tongeri as industry back kolengana no isanigete na bono 27 million nchikonye mo basya nande ngwarenge in the process na bano ngwanjira ndana chibase chichinde 12 million chirusigwe chigenda si project chinde mwishipo tari nga no korusigu chiaru satigo mate ne priority kiagera none budget
no national government budget ilimo ete budget ekero korosi talinga gabono kire gentongo cha goikirana kire igo kurwe priority ekero twanyorete ngano ne chibesa ekero to chiko ba release ku national government nchiri gocha chonse cha korachi project yechi tokaranga tiatorwe priority no atorwe 39 talinga igo twachirusi etwachibeka pending kero turanyora chibesa na bachigo cha koraki chicha gokora chigasi echi igo no ena nene ngatali chiarusi tiko iye budget eno ya 39 netigarete lakini mbunanga etwanyebekete pending turabeka priority kulingana ni chibesa muna chigo cha kwa release igo 27 igo tumeka bona se ward yao bone hatari igiara ka to 39 uru street en 27 imbwata boniga lakini ne chiringa njiroro to chibekete pending karo turanyora chibesa na boto gocha gochikore kwe igo njiru siri priority 27 million mundra bale bona bono njibuno basi charge kwa rusi chibesa 2 million ya chire tonge rideri basi ya ndiru jongoye umuntu olengera ribo bona bono njindalengera ribo inkinje chibesa zari kutigara si ward yane chingonye none bya bidiro none bya ebitacho pro kwa de priority nero mundra bale bona njero kutigara nkebunge samba kwa yo sia chigen uyo no moyo nanje uko ntoru zitiveza chiringa chigenda tongeri eri ne siasa iko cha abana bono chibesa nchi ajete tongeri echinde chiachire korosi nyamache korusu kubesa nchi alengo budget eri karo tware ko supplementary bintombere tu atakere ko kora chibesa nchi cha climate change tota affect tin takiri tu abeka se budget ali chiko cha unlock cha floka chibesa nchi tu toko cha floka ngonye mo fact chibesa chioro chiri mogo chiro mo cha unlock bona karo igo to go indicating anchirali ndori kuchirusasa budget chitoru seri chiri chitomentere na chigo cha kora chi project ichinde ekina kitu akoreta igo siasa eri siasa ya lenge besa te yerusiri ngabo non to ruseti ono gokumi abashimwe bali bake bare gokwana bagenda ase chigodi cha batanga chibasa chitu cha rusi gwa chipara tu abegete gaiga ngachi ya rusi kunjiro cha gokora kwera lakini chibasa chinjiroro obasi njirusiri no chire ego chila delay lakini abo togocha ko factor none budget yegocha chi project chito ta ko chons o chigo cha factor din igo mo kora ngana diga bas chaji diga mana chibasa njiro na magendo na gororo yebo pesa na rao dena disbagwaro good morning diaspora niko ndani goika nyaboterere bondonya village mushimwa barwanda tumejijumbe jabana nataka tuenda sense yo mutembo kwa masini turate mukatora sibana na maji pono tukenda tutebena siasa siasa ibona tukenda tukwana na wadena abantu barbago gababeka siasa asa magendro siasa ye ngego ro montara soke atena chibesa cha rusiwe ayani atebya bana inchi bari bamachorde chigura ayuta kwanebo gusabana bara kwanebo ningiye kogera yena siasa ye inki umuntu okurwaniwa nande ingi siasa ye gotindira ase county ya Kisiri katukuria magendro kore tutanda sesemeri mutumboko pena torasintu ndende ito yakabere asomurubiri tukuria magendro ana ase ward ya basyaje igotoka se bunga ya basi ne county ya Kisii to maje gotukuria to skuguru ase tv yangu na torasintu ndende yakabere Ndizi TV obwansu bwomugusi omwanchumuliriye bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriye televishoni yao na mbeyemo yomunwa mweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikiabisi chito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bwomugusi
negentekiya konyora ebintu byogutumika aseduka na negentekiya muno konyora eduka buna Capital Lights and Electrical Limited egiyekonia chitaya chiwaya n'ebintu binde binge byogutumika asistima nkonia bale chiwall brackets chiwaya cha East Africa Cable, CCTV, full moon, floor lights, extensions, panel lights, 4-feet tubes and 2-feet tube key sockets na room heater, fan, snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights na solar floodlights. Banyore imeyumu chokisi opposite DTB Bank angena Shell petrol station. Nepokuba kirisimi ase namba enotisano na ibire enotisano nemo inyesano niseto enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwo amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania n'eki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko unabono ogukina kwa maguri y'ebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo tugochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebyasoira ase chichiro cheito nabo tugochikutalera chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense echo ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe na gukwanira asumurubrio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo na kibakwenana ebintu koru chinse chiri cheisiko na gutekeraga ase enseito ya Kenya kera rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyicha mambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria ine numanyeteke wikia urae umwanu noko mwachisemi chekerero bono Skyline French School nero richiburiao ayumu ibori ne skuru ebwata borokia babwato bumanyi bwigoro asogo konya borokigwa nigo babwate preschool yuere a play group goika primary 2 lower classes chia grade 1 goike grade kia gatano nomo naboigo goike kia gatano na kabiri biamano asamari bangor kwa Felix Mayaga director ya Skyline French School Kisi egotoko mucho songo itanga ndiganyire libageli ngakira abanafunzi baito bakora zito bakora matemwa umwaka oyo asomo kibakalete bagaita we had around 18 candidates and we managed to cover hospital good national schools Tihangire libageli ntebya abayigoli bali batotegerete bali bataite go admit abana January come next year 2024 tali school yito will remain open from Monday to Friday saa 2 mpaka saa 8 tara bonega tokora interview mwana tokwa admit mwana mapema so that you prepare come next year 2024 ajoin Skyline French School mbia mana sana Gusii Urban Blaze omugaso obono turi guciko babuna butambe Science niyende oyo no science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebemboli yali na koronya ramba chenkor kuma MC Megi make sure kwa watch the show kor kuma Gusii Urban Blaze
Ogotoka Nyamira Kebirigo no timo girango Ninchungo monyere Nigukumirana na Petra Mukira Asichingeru Chabasai Mama woyolo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa Kurunga Faith Star yagote bagagunga jirani asomurobere ogusi Urban Blaze hashtag ya semitandao yonsi hashtag ya kebemberi nyoro murobere yoigani gokora tunainje Petra Mukeira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkoboka mami naeweka nkorota mami tobute mpaka boire ngwanke nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingeru chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusawo bono nakumukinya kebirengererio imeyandizi TV Gusi Urban Blaze umurubulyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi. Chuo cha anuai cha Kisii Impact Institute of Science and Technology kilicho mjini Kisii wana courses mbalimbali katika taaluma ya kuwawezesha vijana. Wanapeana courses kama hairdressing and beauty therapy, plumbing, electrical installation miongoni mwa zinginezo. Katika sehemu ya biashara wana courses kama secretarial studies, business management na nyinginezo. Katika masuala ya kompyuta wana courses kama ICT, computer packages, web design na nyinginezo. Pia katika taaluma ya wanahabari wana courses kama mass media, digital TV na radio journalism. Wanafunzi wanatainiwa na Kenya National Examination Council, NITA, ICM na Industrial Qualification IQ. Watembelee mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza au wapigie simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Unaweza wapata pia katika mitandao ya kijamii Facebook Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Ndizi TV Ubwansu bw'omuguzi. Biyamana ono mwanchu muri Ndizi TV karondo tobwati asemambi yaboni anene katwenda kumulekera amagendero anene asibu wodi yabasya chiji gotoka asibunge yabasi kaunti ya Kisii tole no mheshimiwa kurwasi wodi John Sambo hatera miroberikiria abekire asi wodi yo asi obokorali ebokone wodi inero yabweneire asi kaunti ya Kisii. MC Edson Monandi out then a good morning, say hi to Mheshimiwa and tell him congrats for the good work he's doing. Happy festive season. So yo Monandi ago tena tuko kwani ando wakirembia simbere yogora. Good morning my brother Brighton, greet our guest today, my area MCA Honorable John Sambo. I'm streaming you live from Nyaganja Summit Sub-County. Message aiko chego jamna Gusi group. Asante sana. Wadena prisa hasa tiz. Yani kwera nita kiringonya soma na enali yako manyana message anja ika. Isi to market under you. Ena mheshimiwa na nyira neri. Kwa nyira neri wadena if yes, what brand do you have in order to yani onyebokie. Mheshimiwa na neri ode abuna na abwate merobeli enere ne county nere asobotenere bwaye ode abuna mbabwate merobeli lakini ode na ngora akora bale investigation yake bara mayana oyoetwe contract nki akorete nki atigareti kibasinze kiganja gusenchiyo nki kyabete alafu lakini nere ase plan. Our roads are not accessible, especially during these times of rain season. Praise to something. Enero mheshimiwa na ila nilio tena haya chipara chache ke koronchu mbura ke na poeta iga chipara ngolo sujiri tiri atote bibere isato. I know this one is not your responsibility, but please sir, hear it. As you know, Itumbe Motondo highway is not passable at all.
gakikwana no mheshimiwa Honorable Bobiri akore buna emechi ende egokora. Otherwise kasi yako ni safi ndugu yangu. Otani kasi ya umbiere unajaribu sana. Eyengwa tutebina epareye ngokwana ole no mochumbe ngwakwana nere ngobere. Tuanye na teba nkurigia renjera no ne contract yara agenda kurigia renjera epa iwe possible. Pia sana kanone kusoma SMS ende ensaki inje ni Simba and ni soma survey na nyesoma na the Brighton na mheshimiwa Morning Husky Honorable Member of County Assembly as to give out roads. Is there provision for push clearing? Last week the governor launched some roads which we were not cleared to enable the operator have ample work. Adarende na keromo provisionero ya push clearing ekare bikio korosigo binte byonse ngo refactoring kera to gutuma chinjinia chia tare pare chia ranganga skieta kire etakire bush clearing ya bakor opening ya makor boni ni gasi ya contractor yose unabona ya beta launch koira nare te ya bantu bali bo imetere angene para barusiororo bush clearing nero rase bikio. Pia sana nuwete no mheshimiwa wako atwereira abwa sense ya bush clearing na neta kire ko borro erinde bintu bya bwena ipara ni geta kire ko rosutu standard karabati be kugo korenga no mheshimiwa mbaro seti ebinte byonsi na ngere bare ko be garu location I think ni bwate binte byonsi karabati bush clearing ebintu byonsi na ye kwara ya be garu chibasi according ni kilometer ngete mheshimiwa ke karo moko be gabo na boigo pia sana mheshimiwa ko twende ko suka ko jibusi mheshimiwa no isanigete na tendering na contracting kwa se aba contractor boniga no isanigete na barabuo ugese matukaru cyuntu konyora egasi embeo andayo burai bwino numugabana Simba Borarad idea ya leta ya contractor yemo ebe responsible ye chipara kegera yes kwa kanya ngakara para kamwa kapara to wate kwanya naga 3 million 2 million ngakere contract ebwate ya yemo kwanya ranga to wate chi contract almost 300 to kunyara ku supervise banta bonse keto tuaro yomo abe responsible ye chipara echi atara osati nabo konyoranga kunyara ko moikera ina reshira tuaro chikurumaya kera wono chi pending busy kwa kanya chipara chiro chi nyingi contract chinde nchiyo ono yoyomo na botoko nyara ko manage amatenga chipare chikwarosi bo bichire ntoko nyara kugwakana pia sana SMS ni narora ngonyora ndingonye tuma aliko bodina mbori ngo mheshimiwa about ebi monye to kuiba impeachment mbiroro erenga kya maito bigule SMS inanye rasigete monye impeachment mbiro mheshimiwa impeachment tu asukiri kuruwe godi abantu achire bosiga impeachment nero ine siasa ya bantu maithekero monta iruri ikondo abokonyara gukwana kintu kendi byonse atarabanga impeachment governor bunarega ntutoro chenga singo korabia nande bona abashimwe karatorari assembly torabashimwe wa 71 out of 71 kwanyora 50 plus bashimwe almost 50 something 55 erembanchira nitega sigava nambi yago mbiyagora oyobori mheshimiwa ngona je akokuna Lucas Isabo kenero ubona what about impeachment tumete toko soma biria onto babori na robodi akokuna Lucas Isabo nero impeachment tego toka impeachment era ache yo monto mongawara kintari ye governor karatuaro meta bantu mbale baetuye gasi na bananchi lakini baanzira gukora ibintu binde bitari ko bakia bana igona bera abora kintebe yo mugaba yo mugaba nero that's a dream kegera abantu abange mbaroche gasi ngokorare magosoke lakini bara oyo ranyareta kara leta magoso mete impeachment na bokoleta mheshimiwa ndo wensi na bakoleta kara leta magoso tonyarigireri na beko nyareka omheshimiwa ekero kurigiria se county ya Kisii bono haeno yena siasa nigo yengira magendero ekero kuwe bintu bigukwana matanga emega au siasa nigo yengira magendero ase county ya Kisii tiranyengera bono bagotema lakini ba kunyengera kigera none president ekero ya chagaiga nkwa none governor ekero gotebanga abantu abagwaka mario giga nabantu batete mbaka ne chibesa chioboko mbale mere birasi BCD gukichinda chiabo chipara gukichinda chiabo yani abakane gasi etakorire none president ekamu support kamutinga emechandi yobwate na engineer ombwate national government bantabu ndoriko bahanga aye kolegas ande kero mwana inchi ari naye aroche gasi yokoru wabo onde bonsi mboyo tutakire gokora abashimwa mbale tu ayetu burai twens tu achore tu governor gachoru senator gachoru chiempi chigachoru na intu abashimwa ba keto gachoru tukaukire kero monte gasi aye kero monto na bwate gasi aye gokora na manyete lakini wona kero konyaranga abande bachire baanzire koleta issues chinde kero ko motegera buya kwa yaranga tabu atikenda ko eresa abana inji
propaganda twegocha ya ngabono kiroko sonyora ngana abantu gete bari maega yabo bako basuguma abantu bari basuguma bande babwate interest gete chingao maete burayobo unabone governor ito ebale gutara ne senator ne woman rep bale ngamo e campaign bale okora mangako kora bale gasiam one kerego ikirabo niga kwanyoranga senator wansiro kwana mangana ayo chigaiga woman rep wansiro kwana mangana ayo chigaiga onyoranga keroko barigireri intention cyabonjire cyarenge behind roje ngachitaraikirana nakiwanya ndobora lakini netiga bachi clear batotenga governor ngaski atarakora nkiatarakora kiria kwane tatarakora na ndonye taragekora tabu ati program yoko gekora pesan eritandire mo ama mheshimiwa yo matete na intubu na balbe ko mugabano ko boko ekarumunya kumuramo ko muro kamarita makomusana baga mamuro kechokora intubu matore teire chokora kine chokora ngo kolere miremo yes anga kigwire ngani ono ekiroro chingo mheshimiwa chorire akoro ko mheshimiwa ndechokora ntebi ngaisiasa yitegeregerete tibone karade ko banga bono no twanze koramana kuchigabo lakini rende nakingotenga abana inji mbaroche iyo nyorenge chokora na achitega abana inji bamwachire kwani chokora yatakora gas abana bali baminto bari street ya igono baraba bekero ko rifanga bono bare chokora bana abana baminto baraba ya nechinga batabwati tutakire koranga kitoko bakoya lakini ekero kwanza korama igono ekoro kinanga no barabu bachaite yebo Mheshimiwa mwabeire assembly abaheshimiwa more 71 45 elected na abandi bari nominated korenga naye bono mwakoro mwakoyo makiara bono nigo murase recess mujigwere no mutinyu kabere na kyobo korre bwino bwabeire asensemo ya ensemo yo korosia machigo emore insi yani mbono tutebena ringa ndakebeke buna mure control the executive Usengo kora mole bintu bino independently umashimwe. We are very independent. There is no way executive ira jago to control kera assembly ali. Executive teri go assembly. Igali to what speaker. To influence neno. Tinda nyarara asenje no manyana tinda nyarara ngo tebu kende gyons tichi kona botokorosi kegera bills ngoja chirali twaiti individuals na bokorosi bill yao kende yonse motion na bokoleta we discuss it in the assembly ntoliko ba control in any way abokoreri bwa boinu mrojera sumwa koyo yomo engakyo borojae mbore percentage no montara ko kyar ko bana in of track ngoto ko sengo so actual nge percentage geze irenga kwara ko nyasi komi mashimyo asobo ko boinu mwakoyo mwa bairobis aso mwako ya mtu akorire asobisi mtu anyora hiccups inkenke okoba ya maite bono to gwetim ne budget tuanye executive aso mwako yo era chiwe san tu adlei sana national government ya dele to release chiwe chiwe cha okora magendro ga ikina kia to drill lakini for the last 2-3 months tu aranga at least bono chiwe sango soka chire ikono mbono muna tu akora mangana supplementary budget bintu mbiche be rais kuchimutu ga bono pesana amuntu na bodna abago togi gavana go sebale ya senseme ya gavana ni go bagolide sambu nogoru otogi monto go siku support monto chiwe sairenga go sensaine irongorago lekego bona abona bono tutebe bali bakona moto toni go bagolide meta ibini bintu bigo kwaneka asiska na bakona yo bono sambu ni gagolide ebona meta bala tena bono na kwa kwanda bu kwa tiri mugavana enda tiri mirimo hini gagolide chiwe sejire ngogolide sambu nakingo kuminga oyina era tago chalenda aguru chichi anonye igonkare chip bono inkina togire gavana jetinda motogi kende gyons kegera chipara konya toko motebi embura ya totanza ewiki era na ronchi chipara ebasa re yago kwana chifom ngoja chire abantu baito baicho public service board ebina tu atwara ga iga gocha no maite ya take long bakimono at long last ntu anyore board yeli governor una stadium aliko tu achitari akakora ki abari mu ba ECD ba very risk for long batabwati any contract akaba new contract and the process nega neto ka January ngoba bara absorbs bara permanent and pension egasi ne inge governor agent tokora ne rie nande totagete ibintu ne biba chore twako muna bono mheshimiwa asambo niza nigete ne body ya choru na ibintu bikoreke asinjirindo gasi county gisi yes a board ne rokiregen una bono ibintu ebinge bya internet next week inkwira na tore autora asware special sitting tuchagwitia mangana Augembo municipality na yatonyore board eri tunyiti na regent regas
chigasi mwete abana nchimbale bato support tibaigene tenganto chitonyora chigasi torikero na abana baba oyomo babiri batatu bintu byonse mbyale kunyareka nonye ntubwati body ili naikuwa rojenga twale gotema njiri nde yonse ebina biri twale kuirukoti twale saba biere twanyore bone bodies in place everything is going to move forward Biyo sana ekero bono twende tujugonya gukuru mweshimiwa tumanyirwa na gusi asoro nguriro gusi ntubwato boke nyomba okama kuwena ono manyari bali ono mogetutu ono machoge ono mubasi nikintura gekorekana niri gosoriane wibona no mogetutu kurwaniwa na no mubasi kurwaniwa na kitura koro boke nyombobo ende tumayana no ndi gose karori aje ne ono muntu taraka no pending bills oino muntu tari mogetutu oso ino muntu tari mubasi tari munyari bali kitura kore oboko ngobo na gavana ntomo rabu no mubasi tomorena no mugavana bwe county ekisi nga kitura algiringa neri umushima boke nyombobo ande mboerere tigabo kerto go chance twagende ward okenyomba mboro no inchabu bale baragotenga bono muntu itali ito igare kurunya okenyomba mboro kogo tirimba kabake family ina ano bakonyoranga okenyomba mboro lakini ntutakire torenjera torabo limit kegeraro ntoriko bo avoid intune nyomba twatomo getutu mo basi monchari mo girango patibwera agabu ekero ikira mangane gas tiatwara nabo nantu nabantaba yes egentonte to kwana neke obukenyomba buri karo gocha bwenga no muntu itoko rwanigo teregerero yo batebanga kwaire na maga kwaranga sababu ki ono una pending bills icho nango tengo kero tubwato burayo buya gochimutu aneche tobere rais obugambi ubu ari ngororo ikibi ntombire batare gukora buronge bya toretere mechandi bakagai ekero nga pending bills kome koranga no nyomba getenga bona abantu baito banzire kurwanigo kero kogenda kwari pending bills yaro igazi yero ne kor uruchi governor twakorte tugachore body eri kaende ka investigate pending bills tukanyoranga ora bokora mboro kero kurige nande kome koranga pending bills nande abantu baso akurumaega baso gotanga ne nyomba yite kurwani wate ne nyomba ine kurwani lakini to kurira ne rorenga amaina aro igazi nja akortu ige nyomba ina aro nkyo tenga abantu abaito mbobe bakorte kwansira boniga I think governor is moving the right direction togendera igo bokenyomba ngo sirabore Besana na utana Vincent Osoro kuro birongo mboringo mweshimiwa na estima erorende naki abangete napenda sana John Sambo tuko pamoja Mwede na wanya no monto lakini wakavuka birongo birongo nimbwate birongo na inche no bwate birongo sawi birongo sawa na bwa birongo metonto bwate birongo won Vincent na bategereria abange bantu baitomba bwate shida nene estima estima yegire nda national government MP na retenete kigera ntubono estima teri devolved tubinto devolved na machi mangana ya chinya gitari nebi chipare chito togokora lakini ono bantu mwana chitari kumanyanga bono tinkonyara lakini eka ngonya gukwana ne MP ito no ga gote amangana na makongware nga previous rinko gware nge transformer kwanyaranga ina budget mwaka financial ina bakanyoranga ka wiru chi transformer ni very sato round ye karongo kwana nere serikali ndo chinganja ile nansa mangana ali abwata last mile baranya kiri baranyansa batie kerara anse ningu akini nyare ko munyori torenga ngitoko na tonyo kora keraro tiri yara banga no ira se county na bongo tebenge budget yane mbate 5 million njengore transfer ngere abantu lakini mono I have no control igotora kwana no mujumbe aigase arabantu bitonga kibako nyoresta biasa na tena mheshimiwa Nyantira Nyawengi road nira se budget Nyantira Nyawengi road nira se budget ase budget yeteyo igondanye fact ase budget igocha kera tali chons turabeke na bongo cha konye fact ina ase budget igocha nande no tali ase budget igocha ekero supplementary budget twakora ntwaranga bono ntuicha kubanga tukonya koligi contractor twanya kubeka chive sasa budget twakwana tukabeka chive sanke tukocha kukora machines tutware excavate gate grade gate kire county at least toenga nabona na mafutoka tukoligi para chiribo no konyaranga abantu bachandegete matanga abera segete ntugiti konyara nabo tugutumikira gitakiende gyakore kwere na mafutoka koligi kienda chiarose chipara bono bune ichi ne chinke nchiri chi feeder roads kwa uchinke nabo to cha chitumia nchira uneyu uchirose pesa no mashimano jebiro bito biachara lakini na price ngaki when people say the governor has done nothing
given Nyambera dam site urike question mark odarena abantu ne mbakora na Nyambera dam site onyero city ya bwene wono era tena mushimwe okorere emiremo asi injira ya mushimwe karto de okora tutebena ababako mochi mangana na magendo tari buya se county gisubinto mbiri buya ne batete kurusyo mugabana asi kebiro kya magendero osene batagete ibintu bikora kebi obo maana mbolinga ekero kurigeria abo bagukwana mangana ayo abumba nago tenga they had vested interests banyorenga governor tali go back down igate ta akorero mwananchi ekero konyora abande bakogenda maega bate governor nga pending bills yechi twanyorera abantu aba tubakane na bago to percentage gete governor tatete kogenda njire yu igate ta clean akane genuine pending bills abando onye batagete ira no kolegas kigera nkwanya korete ira no kolegas chiwa chira chino kugwakana abange babona bibi abange bakorete campaign na governor kwanza governor ne rutumira resources chiawo chinyinge chiaye chinyinge bakore campaign bairire chikura lakini wono bakomonetera terms chiaye nga batete akore nchira bona atagete rero bateiria aya njino mwananchi governor ibirengeri abwate nebiya igate ta akorera abananchi ba Kisii county gas bakorera ba moment myaka ende 10 akore kurwa no mokale nona Kenya te kumurigeri kiagero burayo igo gukora your track record will matter a lot yakero guchikurigi burayi bonde guchimoto yes pesa nara odana Eric Chineo odana monene here ensakia I congratulate my ward lab ago kwa kirambia for fighting for us charge ward electorate keep on the good work focus and never get distracted yani I focus to ligeri kando masara ise araso gechunigere so edisa yabono focus kapsa mbona mwanjumuria kano jina tutete ko na ganina umweshimiwa sambo bono arwe kwana yayo mweryo asimambe bonekero ngo konyuri na litiko lyangyo ekoragense ya monenu chamaroba antuchukumira no mugavana bwe county ya Kisii nere Paulo Simbarati asinkwana ya bene karagaro kwanda ebitaseni byuburali ibya rogorwausi asende stiviere yabo asarju kwanda the state of Kisii county anene ali akodrega sa service ali roberedi ochokora ase amatukore bosi koditiko lyangyo yorana ntokoretere eyamase yamo tobeko sintobe no mugavana bwe county ya Kisii Paulo Simbarati atotebi igoro yobo korali bwaye a service na ndera ali roberedi ase county ya Kisii umeshimiwa karubone ngwana yayo mwe katurigeti kolinge observita semambi yaboni mbiya muno muraria anderi tangane kabisa ngo bakira mbiya muno soko ngalibaga ngicho kwana na abantu ba minto bagusi na especially abantu bane ba bas church nirali bageri ko bakira abantu ba bas church mbiya muno na ndemba wisheri Christmas ekia no mwaka umuya abantu bagusi bonse enkwana yana yo mwali neye nkwanira abantu ba bas church muno kera tali bange ngocha na umerana kana no opportunity na banko bakira mbiya muno ase opportunity bangete mbasafu tete siasa nyingi nintete ko change siasa ya bas church nche unabambegete gas maete nche tinsa eratie na nganje to kwana tinsa eratie abantu na ariko bate ibintu ngo chiboka bakangegena bono egento kiane kerenge kenene kiane bono igambate na magendro ande ntagete egasi ngokora nche ningene to kubeka record na baro babeke notes ekerongo cha kuira na asebare kontete bankombe na bari bachorete twachora rubora yokuruma gaiga report card yanente banyebeka bachibabeki na yabande bankombe barorenga ngokorire gas kurwa barorenga mbata ke commenta usinande no munga bararete na eracha ko bagendere biamono abaga ne chinga kichinge Christmas ikia tiganya sabe na into na ande mogende usabere county into tukonyare gukora gas yabana nchi batwete biasa no mheshimiwa anene kara wakori lakini ngupatera no abamusie bande ase wodi ebunga yabasi morankia ko bagana no arana anto atena masigi west na masigi east bakata masigi ne yamo ime mobate ba center na basi chache emote atena basi ne moze bado no mara masigi mokubate na chipare medenire koru masigi basi centro yabwa ward jinde ngakia bo ngupate na mone bitobino ne chire abantu tari masigi tari basi chache bonse ba wojo ngumokubate aseda game ngubwatera na tole masigiri akaraba konye kwana masigiri nero yaenge ward yo mwali kubagwa bono no na abashimwa bali babangete una bono mwishimwa mutume tatuma bona abetumura igagambete yonse lakini ekirenga kiabo basitogo kwana obasi nene sana oroje nere nene piko tubugate 8 wards kunya gukwana tore nitakire kero bagiborabe basi bagukabere na ritoranyana n'abantu baitu kunyara kubaikera kigera no mujumbe nkonyora legasi kera goteba ngabwate 300 schools
ngakia kwanza kuchibaga bona cha kore kwere na CDF neri kunya gukwana tole kero turanyore ngabo kerera abagu na turanyore kore kwere lakini rende generally chi muna gwateba chichiro yane muna yaitumbe igo to kunyesanga no mweshimu obare bantu bayengocha bari actually na abanyari bari ngocha bari is very close irange no mpaka ngotema tole bakorera sikera na tali bantu bara gwodiane boka barabe bakonya mbia mono sana anene mono tigatokorera abantu baitegasi buya sana mwanchu muri on day Steve nigo twarenge no mweshimu John Sambo koru as iwodi ya baschache county ya Kisii anene asebunge abaso twarira mange akiabete mirobiri anekra na tige bantu bakore meremo nande ntoba tokoramana tigatusugo tigatokwana ne ostotebani asenjero bororo kimagendure kyagara orio bagerete kura niga bagerete kura bonsi bagachoro bakora magendero ali alengete aba Kenya bonsi gose aba 90 bonsi wakera memere kro wachara kuri ndi Steve Nero bonsomusi tomera na state kuri yangyo asomo rubiri bwensa kyana gato kwanda igoro yoba chenu konya kukade Christmas ikiano mwako moya imeyandi Steve Nero bwansu bomba gusicho shouta nerorenge korengane mariogini chibicha kwene kina ebibyonsi yokera sejera bene kato kwana Dorcas kima asomo rubiri bwensa kya abakirembye mono bona botamberiane Brighton Bakoli.